Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get laktialite ki nou pou prezant ou. Apartir demin matin 6 er, ou pou kapav roul ek mars lor sa larout la, le viaduc A1M1, anfin realite, pon la apel Sir Anerood Jugnauth Bridge, ek li konsidere kouma enn bizou an term infrastriktir, enn premie pou laparti sid de Lafrik. Se Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki'nn inogir sa gramatin. Dan kad lindepandans Prezidant Repiblik Lenn, Droupadi Murmu, pou invite doner, li rant Moris demin, nou pou dir ou kisannla li ete e kot li pou ale. Nou pou fer ou redekouver morso Rouz Ble Zone Ver ki bann artis finn repran pou le 12 mars, morso group Abaye ek Deo, gro lapli ek inondasion dan Dubai ek Lindonezi. Le Sir Anerood Jugnauth Bridge finn inogire azordi par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sa pon la pou operasionel apartir 6 er demin matin. Li fer 330 met e se enn premie viadik dan pei ek dan rezion Sid Afrik. 4 an inn pran pou ki sa proze la vinn enn realite. Aster la, sorti rezion Wes pou al Port Louis vinn pli fasil. Sa proze la, kalifie de joyau du patrimoine infrastructurel nou pei, Premie Minis dir. Sef gouvernman dir osi ki sa nom la port nom Sir Anerood Jugnauth, parski li finn enn arsitek devlopman sosio-ekonomik nou pei. Anou get sa ansam. Bann teknik konstriksion ki zame ankor finn servi dan Moris. 450 zom ek fam lor santie toulezour, bann materio ki sorti depi set pei. Kat konstrikter, morisien ek etranze. Apre 4 an travo, pon A1M1, Sir Anerood Jugnauth Bridge, finn ofisielman inogire dimans. Lor enn longer 330 met, sa viadik la ki relie Sorèz a Chebel, se dayer depi lantre Chebel ki bann invite finn arive, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Apre enn brev prezantasion lor proze ki inik dan pei ek dan larezion Losean Indien, finn ena enn lapriyer interkonfesionel, swivi devwalman enn plak komemorativ. Pon finn ofisielman ouver. Ek Premie Minis avek bann invite finn marse lor 330 met. O son Colonel Boggy March, lorkes lapolis, ansam avek bann mazor ek mazoret Queen Elizabeth College. 400 pie odesi pon, salitasion aerienn de trwa lekipaz Helicopter Squadron. Sef di gouvernman finn arete de tanzantan pou salie lafoul ki finn deplase pou dekouver enn zwayo patrimwann infrastriktir pei. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir so fierte devan enn striktir or di komin. Louvertir de pon Sir Anerood Jugnauth, li ankor enn lot tournan pou nou pei, sirtou dan bann proze infrastriktirel. Nou kapav imazine ki manier mintnan li pou fasilit lavi de tou bann dimoun ki ena pou bouz depi dan direksion Chebel pou vinn Sorèz e osi depi Sorèz pou al dan direksion Chebel. Ofe, se enn gran lavansman, enn gran progre, parski non selman ki li pou permet nou ekonomiz lor letan, nou al pli vit. Kan mo dir nou al pli vit, mo pa pe dir nou roul pli vit osi, hein. Me li pou aport enn gran lekonomi, parski nou pa pou bizin fer bann gran letour par bann veikil. Donk lekonomi, mwins stres, mo swete, mwins konzestion, parski tou sa bann veikil ki ti pe bizin bouz dan sa rezion la pou vinn isi e vis versa, nou kone ki manier ti pe bizin fer gran detour. E donk, sa ena pou lobzektif pou amelior kalite lavi de tou bann Morisien. Sir Anerood Jugnauth Bridge, se enn omaz apiye anver Sir Anerood Jugnauth ki ti enn dimoun vizioner. So parkour om politik finn dayer retrase pandan laseremoni. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rapel langazman pasione feu Sir Anerood Jugnauth pou fer progres pei. Mo panse li enn zoli koinsidans zordi, parski le 12 mars 1992, nou pei ti vinn enn repiblik. E azordi, alavey de sa dat istorik la, nou pe donn sa proze la le nom du père de la République, Sir Anerood Jugnauth. Sir Anerood Jugnauth, nou admir li pou so kouraz, pou so determinasion, parski li finn tras enn nouvo destin pou enn ti pei kouma Moris. Enn gran vizioner ki finn met Moris lor map lemond. E zordi, mo fier pou dir, mwa ek mo gouvernman, nou inkarn sa bann mem valer la. Nou inkarn sa bann mem prinsip la. E nou le al delavan ankor pli lwin. E ankor pli vit osi. E nou, nou le, kouma inn dir, amenn modernite dan nou pei. Le chef du gouvernement finn egalman rapel komie li inportan pou anprint A1 M1 Link Road lor enn longer 1 kilomet de fason vizilant ek pridant. Bizin dayer observ lapridans lor tou sime, dapre Premie Minis. Premie Minis dir ki dayer bizin et pridan lor tou sime. An atandan louvertir sime demin 6 er gramatin, inogirasion Sir Anerood Jugnauth Bridge pe rant dan laposterite atraver bann nonbrez foto souvenir. Enn mindev lokal de plis de 80 % ti angaze dan konstriksion sa infrastriktir ki inik la, enn proze ki site kouma enn proues arsitektiral ek enn travay dar, proze ki nesesit deplwaman lozistik inportan. Minis dez Infrastriktir Nasional, Bobby Hurreeram dir linogirasion Sir Anerood Jugnauth Bridge ti tre atandi par lepiblik. Sa pon la, li rezilta enn travay presizion. Finn bizin bann zefor mindev lokal pou met li anplas. Enn proze ki ti pe atann depi lontan, li fer parti program gouvernman pou dekonzestionn larout. Get sa gran proze la zordi, nou'nn invite zordi, nou vinn gete, me get gouvernman ki kalite travay pe fer. Be mwa, mo pe dir ou, fi, mo ena 82 bann ane. Seki fer gouvernman, personn pa pou fer, e nou ere. Mo kontan Pravind Jugnauth so bann bes ki li'nn fer. Mo fer enn lapriyer, Bondie protez li, donn li kouraz, boukou devlopman inn fer, okenn gouvernman pa finn fer kouma so papa inn fer avek Pravind Jugnauth. Tou Morisien kontan li. Ou trouve, so bann zafer ki li fer, mo fer enn lapriyer, Bondie protez li, donn li kouraz ankor pou fer tou bann kiksoz ki ankor, parski ena ankor kiksoz pou fer ankor. Mwa, mo abit Petite Rivière, be li pou bien ed mwa, parski avan mo ti bizin pran transpor pou pas Rose Hill, apre al La Moreté, pas Belle Rose, apre al Curepipe. Mintnan, avek sa pon la, mo sorti Petite Rivière, mo pas Sebel, mo sot Sores, mo al Curepipe fasil. Avan, mo ti bizin desann al Venus, Moreté, ouswa fer letour. Be, li enn gran fasilite pou nou. Nou bizin remersie gouvernman pou sa, hein. Premie Minis, e finn donn sa nom Sir Anerood Jugnauth la, sa fer enn gran loner pou Moris. Mo trouv li bien interesan. Mo res la konbien bann ane, be nou gagn semin pou al sorti pli vit pou ale pou mo travay a Belle Rose, mwa, be mo trouv enn semin pli vit, gouvernman la inn bien progrese. Sa ti enn gran proze pou Sir Anerood Jugnauth. E so garson inn resi realiz sa pon la, inn resi, se enn premie dan Lafrik, enn zoli bizou ki nou'nn gagne. Nou bien satisfe, gouvernman, vwala, li pe kontigne fer so bann proze, so bann progre pe ale. Mo enn abitan de Belle Étoile, e antan ki enn zenn, mo trouve le proze du pont Sir Anerood Jugnauth, se siper, sirtou pou kas sa trafik ver Port-Louis ou de Port-Louis. Li enn siper infrastriktir. Mo trouv enn sedev seki Premie Minis pe fer. Boukou progre li fer. Boukou progre. E nou pou kontign felisit li toultan ki mo espere ki nou pou al pli delavan ankor e nou pou les li res touzour so Premie Minis kouma li ete. I think it's fantastic for the people to be able to access more places. Mo trouve ki se enn zoli proze, bann dimoun pou kapav fasilman deplase. Mo finn swiv levolision sa proze la, mo res Coromandel. Se enn zoli linisiativ. A good initiative. Nou kontan, ler nou trwa, nou al dan bann, nou vwayaze, nou gagn, nou al pli vit, konbien minit ki nou ti abitie koute. Li kout pli mwins. Mwa, mo ti res dan kwin, dan Belvedere la. Lontan, ti bwa partou, ti ena kann, doukann, tousala ti la. Nou ti vinn sers dibwa anba, sa mo ti al krwar sa pou vinn koumsa. Nou vinn sers dibwa anba dan Kaskad monte, lapes tou monte lao. Be zordi la mo pas la, mo trouv sa inogirasion la, mo dir extra. Mo vinn get sa pon la zoli avek mo tiatia. Li zoli, li gran. Sa proze ki nou Premie Minis pe fer la, se tou piblik ki pe kontan, parski azordi mo'nn ariv 70 an, zame mo ti pou trouv enn zafer koumsa. Anfin, nou leker bien, bien kontan seki nou Premie Minis pe fer. Me dousman, dousman, li ena ankor travay pou li fer. E seki li'nn fer pou vie dimoun isi, li'nn fer boukou. Nou bien, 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 bien kontan, satisfe. Bondie pou fer li reeli ankor enn kou. Se enn omaz ki finn rann a Per di devlopman ekonomik Sir Anerood Jugnauth, de zour avan fet nasional. Magnitude de sa striktir la, li enn omaz apropriye a sa gran zom politik ki ete Sir Anerood Jugnauth. E listwar oule ki zordi sa pon la pe fer par celui qui sera reconnu comme le père de l'île Maurice moderne. Sur ce, mo ti anvi imediatman dir mersi, Premie Minis. Finn osi solisit lexpertiz internasional pou realiz sa infrastriktir la ki relie Chebel a Sorèze. Sa dimans la, de kontwar informasion ti ouver pou permet bann premie viziter pran konesans spesifisite pon la. Ti ena osi enn kwin selfie ki finn akeyir bann dimoun ki ti prezan. Prezidan Repiblik Lenn, Droupadi Murmu, li linvite doner a bann selebrasion lafet nasional. Li pou dan Moris demin ek pou reste ziska le 13 mars. Droupadi Murmu, li apartenir a latribi Santal e li finn vinn premie madam prezidan isi depi enn tribi. Li fer metie profeser avan li rant dan politik. मैं द्रौपदी मुर्मू ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि ईश्वर की शपथ लेती हूँ कि मैं श्रद्धापूर्वक मैं श्रद्धापूर्वक भारत के राष्ट्रपति के पद का कार्यपालन करूंगी। भारत के राष्ट्रपति पद का कार्यपालन करूंगी। Le 26 zilye 2022, Droupadi Murmu pret serman kouma 15em prezidan Larepiblik Lind. Li deziem madam a okip sa pos la apre Pratibha Patil. Droupadi Murmu, li egalman lapli zenn ek premie sef deta ki finn ne dan enn Lind indepandant. Droupadi Murmu apartenir a enn kominote tribal. Li finn ne dan enn fami Santali, dan vilaz Uparbera, dan leta Odisha. So papa ti enn agrikilter ek osi sarpanch, swa sef tradisionel enn vilaz. Li ti sel tifi dan so vilaz ki finn konplet bann etid segonder ek iniversiter. Her teachers say she was always the first to reach school and the last to leave. Avan ki li rant dan politik, li finn travay kouma anplwaye de biro dan departman irigasion ek elektrisite de 1979 ziska 1983 ek kom ansegnant depi 1994 ziska 1997. Sa mem lane la, li finn rezwenn Bharatiya Janata Party, BJP. Droupadi Murmu finn ranport bann eleksion lezislativ dan Odisha an 2000 ek li finn fer de manda dan Lasanble Lezislativ sa leta la ant 2000 ek 2009. Sou gouvernman koalision BJP ek BJD dan Odisha, li finn minis deta sarze di komers ek de transpor du 6 mars 2000 au 6 août 2002 ek de la pêche et du développement des ressources animales du 6 août 2002 à 16 mai 2004. An 2007, li finn gagn pri Nilkanth pou meyer depite Lasanble Lezislativ d'Odisha. Li finn eli a lexekitif nasional BJP an 2013 ek li pou prezidant sa distrik la ziska 2015. Witiem gouverner Jharkhand de 2015 a 2021. Li pou enn lane apre dezigne kandidat BJP a laprezidans. Li finn gagn enn net mazorite ek li finn eli dan 21 de 28 eta ek li finn vinn 15em prezidan Lenn. Ou konn sirman sante Rouz Ble Zonn Ver, group Abain. Pou fet nasional, ou pou gagn lokazion redekouvir li. Enn 31 artis inn met zot lavwa lor la, ek anplis, ena enn koral zanfan group Abain. Prepar ou, ou pou gagn frison. Abain, bann zanfan ti pe prepar zot pou al repetision dan Champ de Mars, lakot pou fer seremoni ofisiel ek spektak kiltirel. Kot zot pe ale la, bann zanfan? Champ de Mars. Ki zot pe al fer Champ de Mars? Nou pe al repetision. Direksion kapital. Rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver. Dan bis, bann zanfan ti pe sant an bouk Rouz, ble, zonn, ver. Kan zot finn ariv dan Champ de Mars, tou bann zanfan ti bien emerveye kan zot finn dekouver sa gran podiom ki bien inpozan la. Ki se premie fwa ki mo pe mont dan enn lasenn osi gran koumsa, avek bann artis, ek mo bann kamarad Abain osi, ek zot tou, mo mari fier. Abain la, hein? A zot kote, ena enn trantenn artis morisien ki pou sant ansam sa nouvel version Rouz, ble, zonn, ver la. Se enn sante ki bann zanfan sante. Aster nou, nou pe repran sa, be li vreman enn zafer extraordiner, sirtou pou nou pei zordi. Enn gran fierte ki nou la, plizier artis seleksione pou repran, readapte lasanson Abain, Rouz, ble, zonn, ver. E vwala, se enn imans plezir e nou telman onore, nou at pou ki, kouma dir, nou partaz sa avek le gran piblik. Ti kontan remersie group Abain ki finn swazir Les Bhojpuri Boys pou akonpagn zot dan sa gran rasanbleman mizikal la. E sa vreman fer mwa enn gran plezir pou travay ansam ar zot e nou bien travay. Elvis e Rozo finn gagn responsabilite pou fer aranzman mizikal. Ena osi enn kinzenn mizisien ki pe akonpagn bann santer pou sa sante patriotik la ki finn ekrir par bann zanfan group Abain ena 15 an de sela. Kan ou tann sa zordi, vremem, ou pena mo, ou perdi parol, telman li zoli, telman li prenan, telman li trap ou par ou trip, par ou lagorz. Alor nou espere nou ki vremem sa partaz, sa nouvo partaz la, pou amenn enn veritab nouvo dinamism dan batir nou pei, dan batir nou nasion morisien avek tou so diversite. Mo dan lamizik ase lontan, kouma dir, li, apartir de la ki mo, kouma dir, anserkle tou sa, servi tou bann linstriman akoustik, bann linstriman lapo, e donk, pou gagn tou sa melanz ki ena dan Lil Moris la, we, se ti enn long travay, me vwala inpe kouma nou koumans sa. Donk, lerla nou regroup, peti a peti, nou regroup bann mizisien, nou regroup bann santer, nou fer enn maket, nou met tou sa la an senn. Vwala, se inpe sa ki nou pou trouve le 12 la, wi. Rouz, ble, zonn, ver finn swazir kouma sante ofisiel pou bann selebrasion fet nasional le 12 mars. Randevou le 12 mars dan Champ de Mars. Ansam nou avanse. Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel pe invit tou dimoun pou selebre nou 56em laniverser lindepandans ek nou 32em laniverser Repiblik Moris avek tem Ansam nou avanse dan Champ de Mars le 12 mars. Lev nou kat kouler drapo, nou tou pou sant nou lim nasional avek partisipasion lorkes lapolis ki pou ansene par parad lapolis, defile bann organizasion avek iniform ek defile sar par bann kolektivite lokal. Pou osi ena enn spektak kiltirel pou montre larmoni, larkansiel, bote nou pei, avek enn spektak kiltirel kot nou pou gagn lokazion reviv bann sante lezander par nou bann artis lokal kouma Prophecy, Alain Ramanisum, Bhojpuri Boys, Belal Lalmohamed, Claudio Viraragout, Désiré François. Vinn an foul avek zot fami ek kamarad pou fet nou lindepandans ansam, mardi 12 mars 2024, apartir 1 er dan Champ de Mars. As one people, as one nation, ansam nou avanse. Ansam nou avanse. Ek 71em eleksion Miss Monde finn ena lie samdi dan Jio World Convention Centre dan Mumbai, dan Lenn. 112 madam ti an konpetision pou tit Miss Monde, alor ki Miss Repiblik Tsek finn sorti premie, Miss Mauritius, Lisa Gundawee, inn ariv dan top 12, enn zoli lexperyans. Ek deor, bann gro lapli inn tonbe dan Dubai ek fer tranble dan Emira Arab Ini yer, ek sa finn provok inondasion lokalize, plizier vol inn deprograme. Pli lwin, dan lil Sumatra an Indonezi, bilan katastrof bann inondasion inn donn bann glisman terin ek omwin 21 dimoun inn trouv lamor. Nouvel letan aster, enn vey de fort pli an viger a Moris, e li pou valab ziska 4h30 lindi matin. Bann kondision atmosferik, li touzour instab dan nou rezion. Tanperatir pe varye ant 21, 23. Tanperatir maksimal, li pou varye ant 26 ek 28 degre. Divan pou soufle 15, 25 kilomet par er. Bann sorti lor lamer dekonseye. Mare ot demin, 1h45 ek 13h52. Mare bas, 19h42 ek demin, 8h04. Soley finn kouse, kouma ou kone, 18h29, ek soley pou leve demin, 6h10. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.